Hello Mising réngam, Buinat Vlog sopé appíngém kumpasudung. 2023 last December. So ngolukké party doyé siyum. So odokké last December guys, kabikan so appíngé. So aipé gígoto, aipé dukgoto, aipé ajol nogollo enjoy to, odokké supak notun bosor do ngolu aku édémípé ngolu aipé aila aipé dulap lagidak, so appíngé aikangkanpé sala dupop lagidak. So odokké ngoluk siyum party dona om ngo léngkanpé, so ngolukké party ready dung, so odokké boiler ém latung, saitang kopé, so kapolai. So odokké ngoluk party tani kídídé sidé. Hello. Sok okkom luyen bro? Bosor sé purona supakké jitu 23 son sé. Ji gíkang aiyop gíkang baru sémiyam aipé lagidak émna 24 son sém. Aipé lagidak émna aru Bhogobanor osorot. Sim odokké korilu aru. Sim enjoy ye bro. Sim enjoy ye. Acha, odokké sé ngolukké party ready, sé box, odokké ngolukké attarém so sé ísing. Odokké boiler ém sin latubo, so boiler ém. Wow. Oh my God. Wow. Boiler, saitangko, odokké sé ngolukké harombo, kato. Sumang ísing, kap jerpe yeji kalang supak. So élé, odokké dé boiler. So odokké gute attar ngolukké ready, mane ready dubo. So appídém ready ém mada. Odokké gute bojar attar mane mopénam aru duda, sé ketaman ngolukké mono tubo. Sé kato aru ngolukké ajon gíkum supénam duda. So ngolukké eneke aru bair bol doyé, so ngolu araso domang. So odokké ngoluk doko potar dé, sé tirpal sé, so tamye, kangkanopé mosuye, so mosu mada ngoluk aja kemop doyé, émpila momada, so odokké ngoluk kérasé aru donné dung. Héli, bulukké balap salap tígle nik dubo, ngolukké ward épubo kumada, so kabegai dubo pélé. Élé party dodung, bulusin, odokké sé potaré gai potaré, so odokké potaré so, ngolu siyum doyé, so nordé sé amgat ko nordé, odokké ngolukké sé tirpal ém kangkanopé takpoyé, so jate jen mane kuoli suoli era era madopé. So ngolu so siyum doyé. So odokké yuma dak do ngolu kamo kupé kémna so longé so nolum léngkandung so jega sém. So odokké kérangit dung ngolukké room. So party supak lopé ayopé gíkum sumara so do nojon ko gíkum sudubo aru ngolukké panjon ko duda so gíkum supéna aru appí gíkum subo mulai ready yebo so odokké katíla dutoka siyum donam tínam appídém. So léngkanye ngoluk méposém appíngém léngkan nidak, so appíngém kinmo nidak, so nolukkém sin kin nidak, émpila appíng kala video dém, so guys. Ready adin dé so ko léngkane ka boiler dém nolu odokké supak nolu kal dutok, so bole ngolukké katuar, bole tekdup dubo, so boiler ready ko? Boiler saitang apir ko tenguk pakto. Tenguk pakto i. So letik dé mun kapai kunai. Boiler. Sé 4 kg. Acha, 4 kg. Sé 4 kg. Ador dé 4 kg. Sé 4 kg ya. Sé 4 kg ya. Sé 4 kg ya. Sé kintu sob tak butto sari sari. Acha. So guys, odokké tattoi bopa so ngolukké apir dé 4 kg dungam dak so kainé odokké ngolukké oi bazar ém sin mobom tungkubo so. Are. Bro, bojar dém ayo mobom tungku ai. Bojar dém ayo mobom dak maksum. Supak party dé. Odokké notun bosor so okai bihoy mokkom na lubipan bro? Jate 2023 do kapai gída gom pak 24 sé. Supak adiném sok lung odokké ayibo besi komoi lagi mabo. Odokké bilai alu guti. Eneke aru so potaro dodung, eikarone ngolukké sopa jugar appí dungap dung. So odokké pohor ngolukké ajak kom gamdak, heikarone mane appídém kabeng ma dibo pare, so tani appí gíkum sukumara, supak pain. So sé odokké duna kídídé so keno dung. So apindém ngolu angum modung. Doyé.